Karai Kasang a mungga hte n-gun jawm la na aten bai lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. An nau ni n-gun jawm la na mungga npawt gaw, Yaku daw kaba 4 kaji 17 re. Kaja ai amu chye galaw ninglen n galaw ai wa gaw, yubak mara kap nga ai, nga ai. Dai majaw anhte yawng kaja ai amu galaw ga. Anhte shinggyim masha a prat gaw kadun la nga ai. Yaku daw kaba 4 kaji 14 hta tsun ai. Jahkring jahkra sha dan pru nna hkoi mat ai salu re, hpawt ni hpa byin na anhte n chye lu ai. Anhte langai hte langai myit dik myit pyaw jawm nga na gaw, ya ya nan rai nga ai. Ndai kadun la ai aten ladaw hta hkrum hkat ai tsawra hte tinang a lapran, kanu kawa hte kashu kasha lapran, kahpu kanau jinghku jingyu a lapran, makyit sumri ngang ai baw amu, shi hpe tinang hku kabu myit dik shangun ai baw amu, akyu lu myit pyaw shangun ai baw amu ni ngu ai, kaja ai amu hte langai hte langai galaw daw nga ga. Shai wa bra wa ai baw amu, daw wa hka wa ai baw amu, n pyaw n ngawn byin shangun ai baw amu, ga li ga law ai amu ni gaw, n kaja ai amu, koi kau ra ai baw amu rai nga ai. Galati daw kaba 5 kaji 19, 20 hta tsun ai hte maren tsun ga nga jang, dai n kaja ai amu ni yawng gaw, gumrawng gumtawng ai shinggyim myit kaw na prut pru wa ai amu ni hkrai re, sumsing lamu a sali wunli ginlut tat sum ai baw amu ni rai nga ai. Ndai hkum shan myit a amu ni hpe koi kau yang kaja ai baw re hpe chye ninglen, kaja ai amu chye galaw ninglen n galaw ai wa gaw, yubak mara kap nga ai. Lachyum gaw, de a jahpu manu n pyaw n ngawn lam hpe tinang dai dan la ra wa na, ngu ai lam re. Dai daw hka bra wa ai n pyaw n ngawn lam ni gaw, gumrawng gumtawng ai lam kaw na kazawt pru wa ai, n shawp n kap ai lam re. Tsawm ai majaw gumrawng ai, byin ai, ram ai, kung ai majaw gumrawng ai, shi hta tinang grau grau ai ngu myit la nna gumrawng ai. Yaku daw kaba 4 kaji 16 hta shing shing re ai gumrawng gumtawng lam nlang hte gaw, n shawp n kap rai nga ai, nga ai. Ga Shagawp daw kaba 16 kaji 18 hta e mung, gumrawng gumtawng ai gaw hten byak ai a shawng e, myit kaba ai gaw kadawng mat na a shawng e rai nga ai, nga ai. Dai majaw, dai daw hten wa ai baw shabyin ai myit jasat amu ni hpe gaw, anhte a dinghku kaw na, anhte a sak hkrung lam kaw na, anhte a myit kraw lawang kaw na, ye jasan kau ra ai baw rai nga ai. Ndai n law n la kadun la ai aten ladaw hta hkrum hkat ai tsawra hte tinang a lapran, kanu kawa hte kashu kasha lapran, kahpu kanau shada da a lapran, jinghku jingyu hte tinang a lapran, makyit sumri ngang hta ngang ai baw amu, shi hpe tinang hku kabu myit dik shangun ai baw amu, akyu lu myit pyaw shangun ai baw amu ni ngu ai, kaja ai amu hte langai hte langai galaw daw hkat nga na, ndai gaw anhte a matu kaja dik ai lam re. 1 Korinhtu daw kaba 13 kaji 4 hku bai shachyaw la ga nga yang, ndai gumrawng gumtawng n rawng ai lam gaw, Chyoi pra Wenyi a asi tsawra ai myit kaw na prut pru wa ai mai kaja amu lam re. Chyum laika hta mung, Yaku daw kaba 4 kaji 17 hta kaja ai amu chye galaw ninglen n galaw ai wa gaw, yubak mara kap nga ai, nga maga mi hku nna, ndai shi lachyum hpe shachyaw la ga nga yang, Hkristu Yesu hpe hkap la kamsham lu la sai ni gaw, yubak mara n kap sai ni re. Dai ni gaw kaja ai amu chye galaw ai hte maren galoi mung kaja nga lu ai. Hpa majaw nga yang, dai kaja ai amu ni gaw Chyoi pra Wenyi a asi re. Karai Kasang a kashu kasha ni a kraw dung salawat re. Dai majaw, Hpaji Ningli laika daw kaba 3 kaji 12 hta, shanhte pyaw pyaw nga lu na hte, naw hkrung nga ai laman e mai kaja amu galaw na hta, shanhte a matu grau kaja ai lam hpa mung n nga ai, nga ai. Kaja ai amu a galaw nga ai lam gaw, kaja dik ai lam nan rai sai. Dai mai kaja ai amu hpe galoi mung a galaw nga nna, mai kaja ai akyu hpe n hpaw n ya hkam la lu ai ni tai nga u ga, kaja ai amu galaw nga ga, ngu nna Karai Kasang a mungga hte wenyi n-gun atsam wa na nngai. Yawng hpe Yehowa Karai Kasang gaw ngwipyaw hkum tsup ai chyeju hte makai hkayawng chyeju jaw ya nga u ga.